Y vengo a traerles un poco más de hype. La verdad que esto es hermosamente hermoso. Primero que nada, seguramente me estarán escuchando algo raro. Dirán, ¿quién sos vos? ¿Y Claudio Fernández? Yo soy Claudio Fernández, solamente que cambié un poco la configuración del micrófono, sacándole los filtros, porque si no se escucha muy mal, la verdad. Aunque de esta manera mi voz suena rara, o al menos eso siento yo, no estoy acostumbrado a escucharme así. Como sea, a lo que vinimos. Estos días estuvieron sacando las portadas de la trilogía de Crash, y por fin hoy sacaron la última, que obviamente es Crash Bandicoot 3 Warped, o Warp, como quieran llamarlo. La verdad que se ven suculentamente hermosas. Podemos ver la portada de Crash Bandicoot 1, Crash Bandicoot 2 y Crash Bandicoot 3. Las tres sin duda se ven demasiado, pero demasiado buenas remasterizadas. Seguramente les estaré dejando una tipo comparación. Y otra cosita más que seguramente los llenará más de hype. Parece ser que finalmente este viernes tendremos algo nuevo de Crash Insane Trilogy. Y hablamos de Crash Bandicoot Warped. El día de hoy PlayStation lanzó un tweet donde nos pregunta qué nivel de Crash Bandicoot Warped queremos ver. Wow, la verdad que no sé por cuál votar. Yo voy a votar por ejemplo a Future Frenzy, aunque Tom Wader también está bastante bueno. Por ahora está ganando Tom Wader. Y después Deep Trouble, no sé, ese en mi opinión no me gusta para nada. Y no sé si lo van a votar mucho, por ahora está perdiendo ese encima. Así que estoy entre esos dos, aunque seguramente va a ganar Tom Wader. Así que ya saben, les dejaré las tres portadas en la descripción y el Twitter para que vayan a votar. Lo sé, este video es súper corto, pero dentro de unas horitas subiré la tercera parte de Crash Bandicoot 2, que va a estar bastante interesante. Así que bueno chicos, muchísimas gracias a todos los que me avisaron, a Striker Z, a Nitran Pez y a Serk Bardales. Muchas pero muchas gracias, y ahora sí, me voy despidiendo, se cuidan mucho y nos vemos en la próxima, chao.